Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zosangalatsa kwambiri kuti boma panopa lasintha. Now, chimene mafuna nene ndichakuti ambiri ifeyo Amalawi timasangalala tikaona kuti president uja amalawitsa zinthu uja wachoka ndipo pabwera president wina. Ngati pakali panopa ndikudziwa kuti Malawi wina aliyense ali wosangalala. Kusangalala kumene Amalawi akusangalala panopa ndikusangalala kwakuti chakwera ndi gulu lake la anthu akuba, chakwera ndi gulu lake la anthu akupha lapita. Chinali chinthu chowawa kumuona chakwera kugwiritsa ntchito mphamvu ya president ndikumapha anthu kuphatikiza vice president wake. Chinthu chomvetsa chisoni kwambiri, chochititsa manyazi. Amene ineyo ngati Malawi ndimachita manyazi ndikamakumbukira kuti Saulos Chilima anamenya nkhondo koma akukamupha chifukwa cha nsanje, chifukwa choti munthu uja anthu amankonda, chifukwa naye ndi popularity. Ine ndimaona ngati akamupha Chilima mwina awinanso ma elections, koma ayi amupha munthu ma elections iso kuluza. Nzachidziwikire kuti plani yawo sinaende. Ndipo pano boma lichalasintha. Pabwerano Adadi. Ambiri samadziwa but Adadi ndine timacheza. I respect that man. Ndimankonda ngati munthu. And ndi munthu mmodzi amene kwa ineyo ndimaona ngati mwina nthawi yopuma ndinoyo kuti mwina ena apitirize, koma ngati munthu akunena kuti ine ndili ndi mphamvube tiyeni titani timuthandize tigwire naye ntchito. Koma chimene ndimafuna ndinene ndichakuti anthu inu aku DPP mene anthu akupatsirani mandate iyi ndi mandate ya mphamvu kuposa zipani zambiri zambuyo. Mukati muonetsetse mavoti mene amayendera mbuyo, DPP atenga mavoti opsa kwambiri. Panopa chakwera uja mudzimuyamika kuti chakwera Nyasa mwana Nyasa chakwera kuja kwapangitsa anthu apeze solace to President Peter Mutharika. And I'm going to say a few things in English, I'm going to say a few things in Chichewa, but I will prefer to speak in my language because I am trying to appeal to a lot of people that are not comprehensive with the foreign language. Then you made a friend in India kuti tatengani mandate imene akupatsa na Malawi tayigwiritseni ntchito mofunikira moyenekera mwake. Tayambani ma projects akuluakulu. Anthu aku DPP, mu DPP muli anthu anzeru kwambiri. Tapangani issue ma systems zokuti ukhale ma projects othandiza opanga create zintchito. Tatene tiyambeni ma commuter system, tiyambe ma metro system ma cities athu Lilongwe, Zuzu, Blantyre, Zomba, Mangochi. Ma commuter system amenewa ndamene abweretsa chitukuko. Tapangani negotiate ndi Tanzania mangani railway mpaka na ku Dar es Salaam. Zimene zija zibweretsa mtengatenga ndi mtokoma. Tapanga negotiate ndi Zambia menyani railway mpaka na Lusaka mtengatenga umene uja. Pangani negotiate ndi Mozambique. Realize Bingo's dream. Instead ngati mukuona ngati kumenya haba ija ndizokanika, pangani railway mpaka na Beira mpaka na Maputo. Negotiate with Zimbabwe, South Africa. Let us create a network that will bring businesses to Malawi.
tamanga ni manyumba anthu project amanyumba ndi mmene ilili economy yathu ya Malawi panopa kubangula kuchapeza golide tapanga ni cordon malo aja mukapanga cordon malo aja mubweretse anthu amene ali apange bid ma licenses ayambe kupanga mining yake kale 50-50 investor 50 national Malawian people 50 ino mutenge ndalama za mining ezijayambani kumanga manyumba anthu kumwera yambani kumanga manyumba anthu kumulanje Tyolo Zomba Mangochi chimodzimodzinso kuzimba kuli golide ambirimbiri perekani ma licenses kwa anthu umene kucha mine that gold, take part of the gold, back it up to our economic reserve bank so that Malawi currently the economy yopangidwa back in the golide pakali panotu economy yathu is not backed by golide. That is why azungu amatha kuimba phone ndikunena kuti pangani devalue chifukwa chakuti ndalama yathu yakwacha ilibe support. Chimene chimavuta kuti kwacha ine am not an economist but ine naphunzira school and timapanga so modules are economists, you know, like we will do economics, we'll do this, we'll do introduction to economics and all that kind of thing. We understood that. Financial, combined finance, we did that. We tried, we studied. Nobody understand the concept of economy minimum there. You want to tell me kuti kwaja yathu ija titachita ipanga back to 100,000 ton ya golide. Golide tuwanga mine mdziko lathu muchi. GDP yathu itokhala ndalama zingati. GDP yathu itokhala above $50 billion US dollars. If we can just back up economy yathu, ndalama yathu yakwaja ichi, the billion. Ndekuti GDP yathu dayika kali stable pa, let's say $20 billion. Pakali panopa GDP yathu fluctuates above $6 billion to $5 billion. That's why the richest man in Malawi sangakale above $1 billion. Munthu olemera pa Malawi pose sangapose GDP ya dziko. Ndekuti akunama. Manifest. Koma referred to magolide aja. Tapanga ni push gold uja, mining gold, diamonds, mamino zosiyana koma gold mine. Mukapanga mine gold. Let's say you have even 10,000 tons of gold. 10,000 tons of gold, you can back up dollar treasure to gold. You don't need IMF. Nobody must trade within Malawi. Nobody initiate more projects within Malawi. Nobody extract drama within Malawi and finance budget yathu within Malawi from what we have sourced out locally. These are basic economic principles. Kuti ndrama yanu musapange bagi kwa IMF. Tawenga ni ndrama yanu muipange bagi ni gold, ma natural resources are. Then it is banga raise fail dollar tamari pomwepa. Zimene mafunika Reserve Bank watu kujazi banga. Reserve Bank governors banga. Oma basi yai, hii talimba ucheni, talimba proposal kwa IMF, mukatani kwa IMF when you have resources. You have money. Tapanga nizintu zimene bafana TPP ndukuzana. I'm not the brightest kid. Koma ine madziwa ndimaenda malo mokuti matables amene makhala ine ndimaona anthu akupanga decide for the future of countries, big companies. And ndimaphunzira. Tikaphunzira timabera kuti nzeru. Tikabati nzeru timapanga share ndamalawa zathu. Kutakulaku. Let's do this the right way. That if you tapanga things the right way abwana. Sitingama pempe soma World Bank ya. Zipatala zija akati kukufunika chipatala kunzima. Timanga fe chipatala ndi gold billion watu hapa Malawi. Umango banga issue SBLC within Malawi, monetize it within Malawi, mukatero mamanga chipatala 10. Mankwala tupanga monetize ma instruments wa Malawi pompacha, tupanga manufacture mankwala toka. Osati dzira nitsa jina jili yonse. Daesera ni panopa DPP ya nyuwani. Daesera nupanga zitu zimezi. Muona, things will work. Simukanika ya, I have faith in you guys.
Salute. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.